Sima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Ndi nthawi yabwino ino imene tikupemphera tikhale limodzi tite kukhala ndi mwayi oyankhanapo mafunso ena amene timafunsana. Programu ya lero ikhala tikukambirana za mafunso ena amene anthu amatifunsa. Mwina inunso ngutheka kuti mulinso ndi funso ngati lomwelo, njofuna mukhale apa kuti mwina nanunso mutopeza yankho la funso lanu. Pa programu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Kondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36, komanso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Woman Kamanga kuchokera ku Chipina mboma la Nkhatabe pa Gomera Chisombe, nanenso ndine mmodzi wa Khristu. Pa programu ino amatipatsa ndani Longwe School Biblical Studies amene akutidziwitsanso kuti panakali pano atsegula mwayi kwa iwo amene angafuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere, kuyamba mu January chaka cha 2027 kumaliza mu November chaka cha 2028. Skulu imene imafuna anthu orani, imafuna munthu wampingo wa Khristu wamuna otali pa banja kapena ayi otalinso ndi certificate yake ya form 4. Mwina ndinu mwina ndiyena adziwitseni za uthenga umenewu. Komanso pamapeto tipereke nambala, ndipo nambala imene imekugwiritsa ntchito kutifunsa zimenezo. Komanso wampingo wa Khristu akutidziwitsa za msonkhano umene amakhala nawo ku Lilongwe ku Mitundu, umene uliponso kuchokera pa 14, 15 komanso 16 August chaka cha 2026 chino. Msonkhano umene umakhala msonkhano wabwino, msonkhano umene umalimbikitsanso anthu kukula moyo wawo wauzimu. Mukuzokhala mpingo wa Khristu, mukukhala kuti sina mpingo wa Khristu, koma ndinoyitanidwa kuti tidzatokhalira limodzi ku msonkhano umenewu pa masiku amenewo. Namba imene ipereke mapeto ndimenso mungathe kugwiritsa ntchito kufunsa za skulu, kufunsa za msonkhano. Komanso mwina mukuzofuna phunziro limenewu patsidwe pa nthawi yanu pa WhatsApp, mukuzogwiritsa ntchito namba imene tidzatha kutumizirani. Koma mukuzopeza soloonera pa tsamba lathu la YouTube mungayang'ana Lilongwe School Biblical Studies. Monga mmene mwamvera pa tsiku la lero tikhala tikukamba za ena mafunso amene anthu timafunsa. M'bale wanga Woman, lero tilinso ndi mafunso ena amene anthu amafunsa ochokera buku lopatulika. Funso loyamba limene nalo anthu akufuna kufunsa zokhudza Sabata kuti ndilofunika kusunga, ndipo ngati lili lofunika kusunga chifukwa chake nchani, ngati lili losafunika kusunga chifukwa chake ndi chani. Tikuzowathandiza bwanji ochokera buku lopatulika? Ndi funso labwino limene limafunika kuti potenga ndi mafunso amene anthu amakhala nawo kuti akaziwe kuti kodi Baibulo limafotokoza chani pa nkhani yokhuzana ndi Sabata. Tikamaona Baibulo ndi mawu amene analembedwa kuchokera kwa Mulungu. Ndi chifukwa chake tikamaona pa 2 Timotheo chapter 3 verse 16 ndi 17 akunena kuti lemba lina lililonse limene Baibulo linaulizidwa ndi ndani? Ndi Mulungu. Kutanthauza kuti pachina chilichonse chimene Baibulo lingafotokoze ife tiyenera kusatira chimene chocho. Choyamba tikambeka ziwa kunena kuti kodi Sabata ndi chani. Tikamaliona Baibulo limatithandizira kuziwa kunena kuti kodi Sabata ndi chani. Mwina ena timangoziwa kunena kuti ndi siku chabe, koma kuti kodi chimatanthauza chani. Tikamona Genesis chapter 1 komanso Exodus chapter 20 ndi meka 8 kukathera pa 11 amatithandizira kuziwa kunena kuti kodi Sabata ndi chani. Tikamona mabuku awiriwa amatithandizira kunena kuti akamanena kuti Sabata ndi mpumulo kapena kuti kupuma. Chifukwa chani? Timaona Genesis chapter 1 limene limatiunikira kunena kuti inali nthawi imene Mulungu ankalenga dziko lapansi. Ndino atalenga china chilichonse kwa masiku pa masiku 6. Siku la namba 7 lomwe lili Sabata ni Mulungu anapanga chisankho chonena kuti atani apume ku ntchito zake zimene watani wakuya. Ndi chifukwa chake tikamona ku Exodus chapter 20 ndi meka 8 ndi 11 nthawi imene Mulungu amapasa malamulo ana Israeli, omwe unali mtundu osankhika umene anausankha kuchoka ku Igupto kupita ku dziko la Kanaani. Ndino nthawi imene inali nthawi imene ankayenda ndi Mose. Ndino pa phiri la Sinai paja Mose anapita kwa Mulungu kukatenga chani malamulo kuti apase ana Israeli. Ndino atabwera nawo malamulo aja mwalimodzi malamulo linalonena kuti akuyenera kusunga chani Sabata. Chifukwa chani? Ndi siku limene Mulungu anapuma ku ntchito zake zolemesa. Ndino pafunso limene mwafunso lonena kuti kodi nkoyenera nthawi inoyo kuti tizisunga siku la Sabata. Choyamba tizindikire kunena kuti kodi nkhani imene iyi kapena siku la Sabata linkaperekedwa kwa ndani. Tikamona Baibulo
maka buku la Ezekiel chapter 20 ndimeke 12 amatithandizira kuziwa kunena kuti kodi ndi ndani woyenera kusunga chani sabata kapena kuti lamulo limene limapita kwa ndani. Tikawerenga pa Ezekiel chapter 20 ndimeke 12 kunena kuti ndipo ndinawapasanso masabata anga akhale chizindikiro pakati pa ine ndi iwo kuti aziwe kuti ine ndine Yehova wakupatula. Ndi apapa ndi nthawi imene tsopano Mulungu akuwauza chifukwa chimene anauza kuti likhale tsiku lopatulika pa malamulo aja. Ndi akuwauza kunena kuti chikhale chizindikiro pakati pa inuyo ndi ineyo amene ndili Mulungu wanu. Chifukwa chani? Pozindikira kuti inuyo ndinu mtundu wosankhika umene ine ndakusankhani kuti ndiyenda nanu. Ndi chifukwa chake Mulungu anawapasa ana Israeli kuti ayenera kusunga chani sabata. Ndeno apa tikuona kuti lamulo ili linkapita kwa ana a Israeli. Ndeno tikati tifufuze msiku la lero sitingapezeko munthu amene anali pa nthawi ya ana a Israeli amene ndi kuti atinamiza. Komano ngati alipo mwina sitikuziwa ndi woyenera kuti asunge chani tsiku limeneli. Chifukwa chani? Tikamona ku Matthew chapter 5 ndime yake 17 Yesu Khristu anafotokozapo china chake chimene ifeyo tikuyenera kuti tichivesese kapena kuti tizichitsatira. Chifukwa chonena kuti si nthawi yoyenera kuti ife tisunge tsiku la chani la sabata. Tatiye ndikaone pa Matthew chapter 5 ndime yake ya 17 kuti Yesu Khristu anafotokozapo chani. Pa Matthew chapter 5 ndime yake 17 pali mawu otere: musaganize kuti ndinaza ine kuzapasula chilamulo kapena aneneri. Sindinaza kupasula koma kukwaniritsa. Yesu Khristu akuwauza anthu kunena kuti sindinabwera kuzapasula chilamulo kapena kuti aneneri, koma ndinaza kuti ndizakwaniritsa. Mawu onena kuti kukwaniritsa ndi mawu amene mwina anthu akuyenera kuti amvesese kwambiri. Mwachitsanzo munthu akapasidwa ganyu kapena ntchito yoyenera kuti agwire, amapasidwa mulingo mmene amayenera kuti afikire pa ntchito ija. Nde munthu uja akakwaniritsa kapena akafikira pa mulingo uja wagwirizana ndi mwini wake wa chinthu chija, munthu uja amakhala kuti watani wakwaniritsa. Nde kuti apa Yesu Khristu unena kuti sindinabwera kuzapasula koma kuzakwaniritsa. Ndafuna kukwaniritsa chani? Tizindikire kunena kuti panali lamulo limene amayendera ana Israeli limene timayitcha nthawi ya chilamulo. Ndakunena kuti sindinabwera kuzapasula chilamulo kapena aneneri. Chifukwa tikamona ku Hebrew chapter 1 ndime yake ya 1 akufotokozapo kunena kuti Mulungu kale ankayankhula ndi anthu ake kudzera mwa aneneri ndi manenero osiyanasiyana. Ndi chifukwa chake Yesu Khristu akunena kuti sindinabwera kuzapasula chilamulo komanso chani aneneri. Komanso amayankhula izi chifukwa chani? Tikamona pa Galatians chapter 3 ndime yake ya 24 ndi 25 anafotokozapo chifukwa chimene ifeyo tiyenera kuti tisasunge tsiku la sabata kapena tisasunge chilamulo. Chifukwa tsiku la sabata lili mukati mwa chilamulo. Ndi tsiku limene linapasidwa nthawi ya chilamulo, nthawi ya Mose. Ndeno pa Galatians chapter 3 ndime yake ya 24 ndi 25 anafotokozapo chinthu china chake Paulo chimene ankauza akhristu aku Galatiya. Pa verse 24 akunena kuti momwemo chilamulo chidakhala na mkungwi wathu wakutifikisa kwa Khristu kuti tikayesedwe olungama ndi chikhulupiriro. Pa 25 akunena kuti koma popeza chaza chikhulupiriro sitikhalanso omvera namkungwi. Wafotokozapo nkhani yokhuzana ndi namkungwi. Kodi namkungwi ndi ndani? Akamanena kuti namkungwi ndi munthu amene timakafunsa kwa maganizo pofuna kuti tithandizike pa china chake chimene mwina sitikuchivesesa kapena kuti mwina tivesese pa china chake chimene ife tikuona kuti nditafunsa wakuti akhoza kutani kundithandiza. Ndenda mkungwi akunena kuti verse 24 momwemonso chilamulo chidakhala namkungwi. Akunena kuti chilamulo chidakhala chani namkungwi. Akuti chidakhala namkungwi watu wakutifikisa kwa Khristu. Kutifikisa kwa ndani sopano? Kwa Yesu Khristu. Nthawi imene lamulo limaperekedwa inali nthawi inena kuti Yesu Khristu sanabadwe kapena kuti sanabwere. Ndeni Yesu Khristu atabwera sopano akunena kuti ifeyo sitiyenaso kumvera chani namkungwi uja sopano. Chifukwa chani? Tikamona ku Matthew chapter 1 ndime 21 akunena kuti uzabala mwana
ndipo zamutcha zina lake ndani Yesu Khristu amene azapulumutse anthu ku machimo awo. Kuthandiza kunena kuti chani sife soyenera kuti tizimvera chani chilamulo koma tiyenera kuti timvere ndani Yesu Khristu chifukwa ndiye yekhayo amene wapatsidwa mphamvu zopulumutsa anthu. Ndi chifukwa chake ife anthu msiku la lero sitiyenera kuti tani tizisunga tsiku la Sabata. Yeah, I think tsiku la Sabata limapanga 4 pa malamulo 10 ajaso kusunga ni Sabata. Limene timaona pa buku lako Luke chapter 2 verse 14 kuti Yesu khomera pa mtanda lamulo nakhomera pa mtanda ndati dayamba moyo wina. So munthu akafunsa kuti kodi kuzosunga tsiku la Sabata lero ayi chifukwa chani sitiliso pasi pa lamulo la Mose. Lamulo la Mose linatha tili pasi tsopano pa lamulo pandani la Khristu. Funso lachiwiri limene nalo lofunsa lokhudza masiku otsiriza. Anafunsa kunena kuti masiku otsiriza ndi chani komanso anayamba liti ngati ali mpothera anathera pati. Baibulo limati chani funso limene lokhudza masiku otsiriza? Ndi funso labwino kwambiri chifukwa anthu ambiri amapanga compare makamaka pa buku la Matthew chapter 24 amatanthauzira moyipa kwambiri pa nkhani yokhudzana ndi masiku otsiriza. Choyamba tikambe tadziwa kuti kodi mu Baibulo muli nthawi zingati. Tikamaliona Baibulo limaoneka la simple maso koma muli zinthu zambiri zimene timayenera kuti tiphunziremo ndithu. Baibulo lili ndi nthawi zitatu. Nthawi yoyamba ndi nthawi ya makolo imene timayiona imayamba nthawi imene Mulungu ankalenga dziko lapansi kukafika pa phiri la Sinai. Ndikuti tikatengera mabuku ndikuti ndi Exodus chapter 19. Iyi ndi nthawi ya makolo imene Mulungu akafuna kuyankhulana ndi anthu ake ankayankhula kudzera mwa kholo omwe uli munthu wachani wa banja. Nthawi yachiwiri ndi nthawi imene timayiona ikuyamba pa phiri la Sinai kukathera pa mtanda pomwe Yesu Khristu anapachikidwa. Ndakunena kuti nthawi imeneyi imatchedwa kuti nthawi ya Mose kapena kuti nthawi ya chilamulo chifukwa chani mtsogoleri anali Mose komanso ni nthawi imene malamulo anaperekedwa. Nthawi yachitatu imene ikuyamba pa mtanda pomwe Yesu Khristu anapachikidwa. Ndipo nthawi imeneyi imathera kapena izathera pomwe Yesu Khristu azabwere kuzaweruza chani dziko lapansi. Ndeno mukatifunsa kunena kuti kodi masiku osiriza ndi ati? Masiku osiriza ndi omwe ifeyo pano pa lero lino tilimo yomwe ili nthawi ya Chikhristu. Chifukwa chani ndikunena zimenezi? Tikamona pa Machitidwe chapter 2 ndime yake ya 16 ndi 17 anafotokozapo Paulo pa nkhani yokhudzana ndi masiku osiriza. Pa Machitidwe chapter 2 ndime yake ya 16 ndi 17 anafotokoza motere. Komatu ichi ndi chimene chinanenedwa ndi mneneri Yoweli, ndipo kudzali masiku osiriza anena Mulungu, ndizathira cha mzimu wanga pa thupi lililonse, ndipo ana anu aamuna ndi akazi azanenera, ndipo anyamata anu azaona masomphenya, ndi akulu anu azalota maloto. Tikamaona buku la Machitidwe ndi nthawi imene makamaka Machitidwe chapter 2 ni nthawi imene mpingo unkayamba wa Yesu Khristu. Siku limene inali siku la Pentecost ku Yerusalemu. Inali nthawi imene tikamona kuti tikabwera ku Machitidwe chapter 1 ni nthawi imene after kuti Yuda Iscariot wamwalira Yesu Khristu wapita kumwamba. Anasiyira maonena kuti akuyenera kuti asankhe anthu ena amene akwanirise kuti atumwi aja akwaniswa ngati 12. Ndeno anauza kuti mukakhale malo amodzi kuti pa chinthu chija ndinakulonjezani chija kuti ndizatumiza kuti chikakupezeni kuti muli pachani muli pamodzi. Ndi nthawi imene ni nthawi imene sopano Mzimu Woyera unkafika pa atumwi aja 12. Ndi pamene sopano anthu aja Mzimu Woyera utawafika ndi pamene sopano onse anasintha ziyankhulo. Pamene kuti anasintha malilime, wina amayankhula ichi wina amayankhula ichi. Ndipo anthu pomva zimenezija amadabwa pozindikira kunena kuti zinali zachilendo mwa iwowo potengera ndi zimene zimachitika nthawi iti nthawi imeneyo. Ndi nthawi imeneyi ni nthawi imene Paulo akunena kuti izizi potengera ndi mneneri Yoweli. Tikamaona pa Yoweli chapter 2 ndime yake ya 28 kukathera pa 32 anafotokozapo za kubwera kwa ndani kwa Yesu Khristu kapena kwa kubwera kwa chinthu chimene chizakusogolereni pa ulendo wanu umene mwana wa munthu akabwera chizakhale nanu. Ndeno iyi ni nthawi imene masiku osiriza amene tikunenawo amene ndi nthawi inoyo sopano chipangano cha sopano amene ndi amene timatcha kuti masiku osiriza. Kuthera kwake kuti amathera pati.
tikaona pa Mateyu chapter 24 ndi mayake 36 komanso 2 Petro chapter 3 ndi mayake ya 9 kukathira pa 11 amatithandizira kunena kuti pozindikira kuti ndi masiku otsiriza siku zabweranso m'bado wina umene anthu azakhalenso ngati mmene tikukhalira panopa. Ndi chifukwa chake imatchedwa kuti masiku achani? Masiku otsiriza. Ndeno funso lijonena kuti azathera pati yankho ndonena kuti tikamawerenga pa Mateyu chapter 24 ndi mayake 36 akunena kuti ingakhale angelo kapena mwana yomwe ali Yesu Khristu sakutani? Sakuziwa za siku ilili. Koma amene akuziwayo ndi ndani? Ndi Mulungu yekha. Ndi kuti ndi chifukwa chake pa 2 Petro chapter 3 ndi mayake ya 9 kukathira pa 11 ndi pamenenso pano Peter amauza amasimikizira akhristu kwauza kunena kuti siku limene lili zabwera ngati chani? Ngati mbala. Zimene zikutanthauza kunena kuti chani? Nthawi ina iliyonse ifeyo tikuyenera tikhale atani? Okonzeka. Pozindikira kunena kuti nthawi imene tilimo nthawi ya masiku otsirizayi siku lothera palibe amene akutani? Akudziwa. Ndi chifukwa chake ku Chivumbo chapter 2 ndi mayake ya 10 anafotokoza kunena kuti tikuyenera tikhale okhulupirika kufikira chani? Imfa. Otakhala kumana ndi zowawa za mtundu wanji. Pozindikira kunena kuti siku limene palibe amene akutani? Akuliziwa. Komanso pa Mateyu chapter 24 paja tikamasika verse 37 kusika 38 anafotokoza kunena kuti siku limene lizabwera nthawi imene anthu akuberekana, anthu ali muzikondwerero zosiyana-siyana kutengera ndi nthawi imene tikamaona masiku a Nowa. Anaperetsanzo ya Nowa. Eheya. Nthawi imene iya anthu anali akuchita zinthu zosiyana-siyana. Potengera ndi kuti Nowa analalikira uthenga wa Mulungu kwa masiku 100 kwa zaka 120 chimene sichili chapafupi ayi, koma anthu aja sanasinthe sanatembenuke. Pozindikira kuti apaona iwo amaona kuti zaka izi zachuluka Mulungu sangatani? Sangabwere. Ndi pamenenso pano ankachita china chilichonse chimene iwo angatani? Ankafuna. Ndakunena kuti nthawi imeneyo ndi pamene Mulungu anatani sopano? Anabwera. Ndi chifukwa chake nthawi ya masiku otsiriza palibe amene akuziwa kuti izatha liti, koma ndi Atate okha akumwamba. Ya, tikati tione mwachidule mira tikozofotokoza kunena kuti masiku otsiriza ndi nthawi ya Chikhristu. Amene ndi masiku otsiriza. Ikadzatha nthawi ya Chikhristu ino zakoti Yesu akubwera. Zizotanda zoti sipadzakhalanso nthawi ina kuposera pamenepo. Ndi amatchera masiku otsiriza chifukwa cha chimenecho. Funso lina lokhudza ndalama, chuma. Kuti mpingo ungapeze ndalama motani kumalingana ndi Baibulo. Okay. Ndipanga mashow. Ndipanga morani mpingo. Uweze bwanji ndalama. Mwina ndikofunika kumapanga mashow kuti nanga si potengera ndi maganizo amene anthu timakhala nawo. Koma tikaona Baibulo silitengera maganizo a munthu. Koma ifeyo ndamene timene tiyendere zimene Baibulo likutani? Likufotokoza. Choyamba ndinonena kuti tiyambe kaita ziwa kunena kuti kodi kunkhani yokhuza ndi kuthupi munthu angapeze bwanji chuma. Munthu amapeza chuma munjira zambiri zosiyana-siyana. Njira yoyamba mwina kuzera business. Akamapanga business munthu akhoza kupeza chuma potenga ndi imene yakutani? Akupangira. Njira yachiwiri ndi nthawi yonena kuti kagwiridwe ka ntchito kapena kuti ntchito, kugwira ntchito. Munthu ngati sakugwira ntchito palibe chimene angatani? Angapeze. Ndi chifukwa chake ngakhale Bible nayo inena kuti osagwira ntchito asadye. Kutanthauza kunena kuti chani? Munthu ayenera kuti agwire ntchito. Ndi chifukwa chake even Mulungu na Yesu anagwira ntchito polenga dziko la chani? Lapansi. Ndi kuti ifeyo anthu kuti tipeze chuma kuthupi timayenera kuti tigwire ntchito ndithu. Komanso njira ina ndiyonena kuti munthu umachidwa kupasidwa kapena mwayi. Munthu akhoza kukupasa kuti ndakupasa ndalama iyi kapena ndakupasa chinthu ichi. Pozindikira kuti chinthu chija chimene umafuna iweyo ndi chimenechi kapena si chimene umayembekeza, umakhala munthu wosangalala potengera ndi imene zinthu zija watani? Wazipezera. Ndi kuti munthu kuti upezeso chuma chimadza pozera kupasidwa kapena kuti mwayi. Izi ndi njira zimene mwachidule tingatchulepo pa nkhani yokhuza ndi kuthupi kuti kodi munthu chuma angachipeze mwa mtundu wanji. Koma tikatengera kumpingo kodi Baibulo imafotokoza kuti chani? Choyamba chimene tikuyenera kuziwa nchonena kuti Baibulo linafotokoza njira zimene ifeyo monga anthu kapena kuti akhristu tiyenera kuti tipezere chuma mu mpingo. Njira yoyamba ni njira yopereka kuzera mu chisomo kapena kufuna kuti ndafuna kuti nditani? Ndipereke.
Njira imene imakamaka tikamona pa 2 Korinto chapter 9 ndi miyake 7 anafotokozapo nkhani yokhuzana ndi kupereka mchisomo kapena kufuna. Pa 2 Korinto chapter 9 ndi miyake ya 7 ananena kuti yense achite monga anasimikiza mtima, si mwachisoni kapena mokakamiza, pakuti Mulungu akonda wopereka mokondwera. Anafotokozapo zinthu zitatu tikamaliona vesi imene lili. Chinthu choyamba kunena kuti munthu akafuna kuti apereke akuyenera kuti apereke mwakusimikiza ndi mtima wake. Tikanena kuti kusimikiza ndi mtima wake ndikunena kuti chani? Pasakhalenso mangawa ena onse ukamapereka chinthu chija. Ukamatero ndi pamene umakhala kuti ukupereka ndi mtima wako mosimikiza. Ndakunena kuti munthu ayenera kuti apereke mosimikiza mtima, pasakhalenso mangawa ena ake kuti ndapereka izi, ingakhale ndapereka koma sindimayenera kuti ndipereke ziti, sindimayenera kuti ndipereke izi. Komanso afotokozapo kunena kuti si mwachisoni. Tinaonapo anthu ena tikanena kuti chisoni ndi kuti china chake chakukhuza pofuna kuti uthandizepo malinga ndi mene situation ukuyionera pamalopo. Ndakunena kuti chuma, akunena kuti munthu sungachipeze chuma mwachisoni, kapena munthu samapereka pozindikira kuti akupereka chifukwa cha chisoni, ndi kuti akulakwisa. Komanso anapitiriza kunena kuti akuti simokakamiza. Tikanena kuti kukakamiza ndi kuti upereke ndithu upereke, ufune usafune kuyenera kuti nani alisaka matuka apereke ndithu ngati mene amachitira anzathu. Ndakunena kuti tisachite kukakamiza. Wina aliyense chikhale chikhumbokhumbo cha iye kuti akuyenera kuti nani kupereka. Chifukwa ngati tikukakamiza munthu uja timpangisa kuti apange chinthu chimene iye samayenera kuti atani asamafuna kuti apange. Ndakunena kuti kupereka kwathu kukhale kosimikiza mtima, komanso si mwachisoni kapena motani mokakamiza. Ndi pamene anamaliza kunena kuti chifukwa chonena kuti Mulungu amakondwera ndi amene akupereka motaniso mokondwera. Koma anthu pomwepa amapanga vice versa kunena kuti ponena kuti anena kuti mokondwera ndi kusintha sopano kuti potengera mmene mulili mu mpingo ndi kuti tiyenera so tiyimbe sopano. Zimene sizizo kupereka kwakuimba si zimene amatanthauza papa. Koma amatanthauza kunena kuti ukamapeleka mosimikiza komanso si mwachisoni kapena mosakakamiza umakhala kuti ukupereka mokondwera. Osati ukupereka mokondwera pomayimba nyimbo ndi kuti pamene umakhala kuti ukulakwisa. Ukupanga zinthu ziwiri nthawi ingati? Nthawi imodzi. Kupitirirapo tikamaona pa nkhani yokhuza ndi chipembedzo makamaka pa 1 Korinto chapter 16 ndi miyake ya 1-2 anafotokozaponso kuti munthu ayenera kuti apereke mwamtundu wanji. Pa 1 Korinto chapter 16 ndi miyake ya 1-2 ananena kunena kuti koma zachopereka chakwayera mtima monga ndinalangiza mpingo ya ku Galatiya, motero chitani inunso. Tsiku loyamba la Sabata yense wa inu asunge yekha monga momwe anapindula kuti zopereka zisachitike pakuzayini. Paulo powalembera mpingo wa ku Korinte anaona kuti patengera ndi mmene malemba kapena mmene zikufunikira kuti zichitikira mu chipembedzo sizikuchitika mmene Baibulo likutani likufotokozera. Ndeno ataona zimene zizi Paulo anauza kunena kuti chani munthu ayenera kuti apereke mmene watani wapindulira. Apereka tikamanena kupindula ndi chani? Kupindula munthu akamachita business amakhala kupanga invest capital yake kuti ayambe business ija. Profit imene walipeza phindu lija ndilamena kunena kuti apereke malinga ndi imene wapezera chani phindu lake lija. Mwachisanzo wapeza phindu 10,000 wiki inoyo kuti ndikapereka chani 5,000 wakapereka. Wapangaso business yomweja ndi ukapeza phindu 20,000. Ukuyenera usiyanise mmene unapezera pa 10,000 ndi mmene wapezera pa chani pa 20,000. Ndi kuti kupereka kwakonso kuyenera kusinthe. Chifukwa chonena kuti chani kupindulaso kwasintha. Osati apapa unapeza 10,000 phindu lako uwe ungumapereka 5,000 komanso apa wapeza 20,000 ndi ukaperekaso 5,000 ndi kuti sukupereka mmene wapindulira. Ndi kuti munthu mu mpingo akafuna kuti apeze chuma choyamba kuyenera kupereka kuzera muchopereka tikafika tsiku loyamba la Sabata. Komanso ayenera kuti apereke mwachisomo kapena kuti mwakufuna kuti akufuna kutani apereke. Ndithudi azona chifukwa ndayi zambiri pa nkhani yopereka anthu ambiri timapezeka kuti situtsalira zimene dongosolo la Mulungu linayika. Ndipo situtsalira dongosolo la Mulungu zimene linayika zolupangitsa kuti mwina tizitopanga zinthu zosemphana ndi
lamulo la Mulungu. Yeah. Funso linanso imene inalo lokudza amafuna kudziwa zokudza mpingo wa Khristu. Kuti kodi chifukwa chani mpingo wa Khristu mwina poimba simumakhala maspika, simumakhala magitala, simumakhala zinthu zina. Akamafananiza ndi zipembedzo zina. Yeah. Zili choncho chifukwa chani? Ndi funso labwino kwambiri chifukwa anthu ambiri amakhala akufunsa funso limenelo. Tikamaona mu Bible sitinapezemo makamaka chipangano chatsopano sitinapezepo lamulo limene linatipasa kuti tizigwiritsa ntchito shida. Makamaka pa zida zimene munafotokozapo mwachisanzo magitala, mapiano ndi zina zambiri. Koma tikamaona Bible anafotokozapo shida chimodzi chimene ife tikuyenera kuti tigwiritse ntchito. Makamaka tikamaona pa Hebrew chapter 13 ndi vesi 15. Anafotokoza kunena kuti shida chimene ife tikuyenera tigwiritse ntchito ndi kamwa lathu. Pa Efeso chapter 5 ndi vesi 19 komanso Akolose chapter 3 ndi vesi 16 akunena kuti tikuyenera tiyimbirane wina ndi nzake nyimbo za uzimu. Ngati tikuyenera tiyimbirane wina ndi nzake palibenso chifukwa chonena kuti china chake chiziyimbanso kwaye. Koma ife anthu tokhafe ndamene tiyenera kuti tiziyimba pa nthawi imeneyi. Ndekuti ifeyo ampingo wa Khristu chifukwa chimene sayimbira nchonena kuti mu Bible lamulo silinapasidwe lonena kuti aziyimba pogwiritsa ntchito chani magitala zida. Koma chida chimene anapasidwa iwo ndi kamwa limene Mulungu anapasa kuti aziyenera kuti agwiritse ntchito. Ndithudi. Yeah, chifukwa I think anthu ambiri amasiyanitsa mwina ndi zipembedzo zina akamaona mmene zipembedzo zina zimachitira. Nazinanso mwina amadabwa ndi makwaya. Chimodzimodzi koma I think munatibweretsa buku la Efeso komanso munatichula I think buku la Kolose. Kuyimbirana wina ndi nzake. Zinenso zimachotsa chithunzi cha kwaya. Chifukwa kwaya ikamayimba ena mumakhala mukumverera mukuona kuti ayimba kuti chani. Pamene kuyimbira kwa Mulungu kapena kuyimbira kwa mpingo wa Khristu ndi kwa wina ndi nzake. Pa nthawi yathu imene tatsala nayo iyi mwina mukhoza kutithandizanso ndi funso limene lilipo lokhudza njoka za moto zimene timazipeza buku la Numeri. Ana Israeli akuchoka ku Egypt akupita ku Kanaani. Ulendo wawo anakumananso ndi zina ngati zimene za njoka ya moto. Ndiye amafunsa kunena kuti kodi njoka zimenezi zimatchedwa dzina limene lifake ndi chani komanso kuti pali kufananizira kuna kuti kwase chipangano chatsopano kapena ndi ife kapena basi ndi nkhani yoti anangotumiza njoka zinatha. So amafuna kudziwa amene kuti zimatchedwa zimene zifake chani komanso nanga mu nthawi ino njoka zimayimirira chani kapena athamano kugwiritsa ntchito funso limene zimayimirira chani ngati chilipo chimene chimayimirira. Ndi funso labwino limene anthu ambiri amafunsa ndipo zindikira kuti malinga ndi mene zina likuvekera kuti njoka za moto imakhala ngati ndachilendo kwa iwe kuliva potengera kuti sana zionepo njoka za moto. Nkhani imene imapezeka pa Numeri chapter 21 ndi vesi 4 kukathera pa 9. Mwachidonse tiwerenga potenga malinga ndi nthawi. Inali nthawi imene ana Israeli ali pa ulendo opita ku Kenani. Ndakuyenda chimene chinachitika nchonena kuti Mulungu ndi Mose anawuza kuti ayenera kuti azere njira ina imene iwo anthu aja samayifuna kuti azere. Ndi atazera njira imene jayi anthu aja anali okwiya potengera ndi zimene amakumana nazo kapena ankadya. Ndino ataona sopano kuti malinga ndi mene Mulungu wanenera iwo anakwiya ndi Mulungu. Ndikuyamba kuyankhula zinthu zambirimbiri pa nkhani yokhudza ndi Mulungu. Kuyamba kumuchepesa Mulungu posa kumbukira kunena kuti ndi amene wachosa ku ukapolo umene anali ku Egypt. Ndeno Mulungu atamva zimene anthu aja amanena Mulungu anakwiya. Ndi pamene sopano anatumizira sopano anatumiza njoka zimene akuti zinali njoka za za moto. Ndi chifukwa chani zimatchedwa kuti njoka za moto? Choyamba timaona kunena kuti kutengera ndi mmene njoka zija kapena ululu umene unali njoka ija ikaluma. Ndi chifukwa chake imatchedwa kuti njoka ya moto. Akunena kuti ululu wake umene umaveka unali ngati kuti ukutentha kuotcha. Ndakunena kuti nchifukwa cha zimene zija kunena kuti njoka zija zinali za moto. Ndeno nkhani yachiwiri ndionena kuti chifukwa chonena kuti kuwakumbutsa machimo amene anachita pomutukwana pomutukwana Mose. Ndi chinali ngati chikumbukiro kuwakumbutsa kunena kuti zimene mwapangazi sizoyenera pamaso pa Mulungu. Tikafika nkhani yokhuzana ndi kuti kodi zimayimira chani. Nthawi inoyi njoka za moto zimayimira kuti mavuto amene anthu timakumana nawo. Timakumana ndi mavuto osiyana-siyana
amene mwina mulungu amafuna kuti mwina utasintha pozindikira kuti umuzindikire kuti kuli mulungu amene iwe ndi mpulumutsi wako. Ndi chifukwa chake mulungu ataona kuti anthuwa popempha kuti mulungu akhululukire anamuza Mose kuti ayenera apange njoka yachani yamkuwa. Njoka imene yankuwa ija tikamaona m'Baibulo ku Yohane chapter 3 ndi vesi 14 ndi 15 akunena kuti imayimira Yesu Khristu. Kutanthauza kuti ku chipangano cha ifeyo chapanopa ngati tikufuna kuti tikapeze chipulumutso tiyenera kuti tisatire zimene Yesu Khristu akutani tiyangane kwa Yesu Khristu tikhale chikhulupiriro mwa Yesu Khristu. Ndekuti ngati tingakhale ndi zimene zizi zikoza kutithandizira kuti tikapeze moyo wachani moyo osatha. Ya tikaona pa numeri pachapa njoka anakoza yamkuwa ijera anayika pena pake anazotalitsa kalumidwa zikangana pake Efeso chimodzimodzi masiku anowa ngati ufuna chipulumutso likangane pa Yesu Khristu monga buku la Yohane chamwanena cha 3. Tikuyamikireni chifukwa cha nthawi imene tili nawo pamene timayankha maina mu mafunso amene anthu amatipeza. Mwina ena sakuzokhala ndi mafunso akuzotipeza pa nambala imene tipereke mapeto pa programu ya lero. Mlandi ndi mbale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu kulera 36 komanso ine Woman Kamanga kuchokera kuchikwina boma la Nkhatabe pagomera Chisombe nayenso ndine mmodzi wa Khristu. Ati ambuye naita naine tapumulire kuno mwanawe tapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe